Dolai hangkhorni bisingo khopjak Longtrai Valley bwkhasteni Monu hatini simi Jarulsora, Chichingsora a lahar twi kwrwng kwrwng kamio thangphai khwlaimano. Abo hai lahar kwcharono imango nukma hai khe tini kokti salni dipor jorao lahar kwcharo mai borlaiwi haste haphangno lachimung phunuklaikha. Amchaini lukurok kok silsakha, haste haphang kami hamkraini bagwi koti koti rang rohorwi samung khlairwi tongo. Phiyaba kisaswk petwa netarok rang cha chalaiwino tini samung kaham khe khlaijakyani daktino deraui paio hwnwi kha dumung phunuklaiwi lahar kwcharo mai borwi phunuklaikha. Tamo sakha khwnainidi borokni khuktwino chini mantwio. Norokni je o laharo mai borjak nukmani, chwng to jotono saui mano kheto se mai boro, hai diba? Tai tabukni o jora belai kheno sal kutung. Kheto o se twi kwrwng jarwi mai bor maya, phiyaba tini norokni o laharo belai kheno mwnwi kothok hai sana thangkha hwnkhe o mai borjakmani tangwi mai bor laikha norok obo kisa sagadi. O tak saina thangkha kheto o se mai borjakya twi kwrwng bai. Watwi ni jora se somoi twi kwrwi dungkul rok bai sogwi mai ma bolo hinkhe. Obono nok chinta khainai di phile joto. Lama go aswk pis lama jodi hinkhe obo tama khaioi. Oro aswk pack khaioi. Waisa pack. Pack lai tase te hine bono. Moida sajak khaioi obo kunu mungsa se kwrwi obo. Kunu lamni gurung se kwrwi, kunu hini se kwrwi. Kheto laibo batse rosidi, he bono lama naisidi. Bara hinkhe akhai aini bagwi chwng mai bol khatuli. Sabono kha duwi tini norok o mai borwi phunukmani kwlaikha. Saboni nojoro kwlaithung hwnwi phunukmani kwlaikha na? Nojor chini para bo neta tuktak bo tongo, hingke boro boro neta bo tongo. Joto nungthung sitong, tuktak parani neta nungkhai phung, gojano bung satong, thik kaide rono, aide khaino chwng ba tani sananani, chwng le mungsa phariya aswkno, chwng kiyo bai sutruya mitruya, sudu bok nungthung sitong, joto borok phung nungthung, naidi harung se toi kwrwi, oro toi tongo, oro pack ongya, harung pack ongya, oro pack ongoi, nungthung hini khaimani. Bwswk bisi romwi norok o lahar tei o dosa norok himwi tongmani kwlai? Charaini simi ang motamoti ani tak jormo 36 ongkha, 36 bosor se ongmani jat tak je bok khaimani simi kai motamoti are chai ang sakang 25 bosor CPM tongo. Kisa lukurokni soleng phung motamoti chago. Kisa lukurokni khukti khwnakha obo maintenance bo samung phaikha hinwi khwnabo, maintenance samung phaida khlaijaya na pura da rijaya bo khai? Maintenance samung phaimani bok bill tisa chai phaikha. Sabo cha abo khai? Obo sobo sa neta rok chakha pele. Boroni simi boro thamani lahar obo? Motamoti Mununi simi obo direct Chichingsora, Rothopara. Bwswk family rok norok yang lahar tei himlai tong? Chwng lahar tei Chichingsora, Lalsora, Jarisora, block romkhai chwng motamoti 150 poribar rok, 1500 poribar rok tongo. 1500 rok khanai. 1500 rok tongo. Nwng uansugwi de man obo hai lahar rogo mai bornani kunu dino khwda khwnakha ba nuda nukha? Harung kheto se mai bol maya hingkai he uansuk tama khaise uansuk jana he tor mai bol jana hino. Norok o laharni jwngjalno twiwi norokni oroni neta rok bai kok lam rok da sakha? Sainai jak bok kunu saya bok se ara humki dongki. O mai bormani yagulo phano kebo norok bai sobono bo hilaha, sobono bo salaha, bok se ara netagiri. Acha, tini norok o mai bormani yagulo kebo norok bai obo hai mangphili kasoi phaimani yagulo bo kebo norok bai kok lam sanani obo hai rok kebo khoroksa swk barja nawi kok rok sanani phaijak da? Phaijaya. Kebo phaiya kho tak swk jora tei. Nini mung khai? Rosomoi Tripura. Nokni bo block bai khobjakmo? Munu block. ওই রাস্তাতে ধান লাগানো, কেন ধানটা লাগাইছেন? ধানটা লাগাইছি, রাস্তা হয় না, রাস্তা খারাপ। ধান লাগাইতে নেই, পেক, এটা তো রাস্তা না, এটা তো ক্ষেত জমিন। আমরা তো সবাই জানি যে জমিনের মধ্যে ধান লাগায়, কিন্তু এটা অদ্ভুত একটা ঘটনা আজকে নিজে এটা তো জমিন, জমিন হয়ে রয়েছে, এটা রাস্তা হইলো কোথেকে? আচ্ছা। জমিনের রাস্তা, রাস্তা কি এরকম থাকেনি? কোনোদিন ভাবছেন যে রাস্তার মধ্যে এরকম ধান লাগানো হইব? এটা তো ভাবছি না, সরকার তো আসলো, ভাবছিলাম এরকম হইতো না, এখন তো দেখা যায় বিকল্প হইছে আরো। কার নজরের কারো নজর পড়ে না এটা। কারো নজর পড়ে না? কোনো নেতা মন্ত্রী নজর পড়ে না। আজকে তোমরা যে ধানটা লাগাইছো? আজকে আমরা আয়া হুমকি টুমকি দেয়া গেছে, মন্ডল president, booth president মিলাইয়া। কারে হুমকি দিছে? ওই তো অলোকরে আর আমারে। কেন? আমরা কিতা লাগি ধান লাগাইছি, কার অনুমতি লইয়া। আচ্ছা, তোমরা কতজন ধানটা লাগাইছো এখানে? 10-12 জন হইব। কোনখানের, কোন এলাকার? এই তো জারুলছড়ার। কই থেকে কই যাওয়ার রাস্তা এটা? এটা মনু টু সিরিংছড়া। তোমরা যেন ধানটা লাগাইয়া আজকে দেখাইছো, এটা কার কাছে পৌঁছানোর লেগে আজকে ওই সিদ্ধান্তটা নিছো? আমরা চাইতেছি উপর মহলে মুখ্যমন্ত্রী, প্রধানমন্ত্রী দেখুক। সরকারের কাছে? সরকারের কাছে দেখুক, এই রাস্তাটা কি অবনতি আছে। কত যাবত বছর তোমরা এই অবস্থায় রাস্তা দিয়ে হাঁটাহাঁটি করো? আমরা তো অনেক তো বয়স 35, 36। অত বছর ধরে, অত বছর তো ভালোই আসলো, মানে 5-6 বছর ধরে রাস্তা খুব খারাপ। কি আবেদন থাকবো আজকে এই বিষয় নিয়ে স্টেট গভর্নমেন্টের কাছে? রাস্তা করে দেও, দুই দাবি। আগে কোনো দিন জানাইছো নি যে তোমরা এই রাস্তা বেহাল দশা? জানানো হয়েছে ব্লকে, আইডি ব্লকে অনেক কাগজ আছে এই রাস্তার ব্যাপার নিয়ে। ও, পিডাব্লিউডি। তো আজকে তোমরা ধান লাগানোর পরে কেউ তোমরা সাথে কথাবার্তা করার লেগে কেউ এরকম পারসন ব্যক্তি আইসেনি? না, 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 মন্ডল প্রেসিডেন্ট আর বুথ প্রেসিডেন্ট হুমকি দিয়ে গেছে আরো উল্টা। উল্টা? বিকালে যদি পার্টি অফিসে না যায়, আমরা নিয়ে বাড়িতে লোক পাঠাই মারবো। কোন ব্লকের আন্ডারে তোমরা এটা? মনু ব্লক। তোমার নাম? শ্যামলাল দাস।